s'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop, le cowboy héros. Son tir est plus rapide que son ombre. Et son revolver va plus vite que l'éclair au sacré Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. C'est lui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Même les Dalton, qui ne craignent personne, ont peur de Lucky Luke. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Celui qui a le truc pour nous étonner. Bang bang Lucky Luke, bang bang Lucky Luke. Oh sacré Lucky Luke. Et hors la loi n'échapperont pas au tir de Lucky Luke. Quel long voyage avec ce troupeau, Jolie. Nous méritons bien de faire le tour des beautés de la Nouvelle-Orléans. Je vois déjà une beauté très intéressante. Bonjour, mademoiselle. Permettez-moi de me présenter. Mon nom est Jolly Jumper, un pauvre cheval solitaire, loin de chez lui. Qu'est-ce qui se passe? Il y a un accident sur le port. Allons-y, Jolly. Mais on vient juste d'arriver. Eh bien, ma belle, c'était une brève rencontre. Et tu n'es qu'un vulgaire pirate, là, au River. Tu ferais n'importe quoi pour accoster le premier. Et toi, marinier à la vente, avec ton bateau lavoir, tu as osé heurter la Bestos Plower, le plus joli bateau que l'on peut voir sur le Mississippi? Comment oses-tu traiter ma Décibelle de bateau lavoir? Écoute, Barrows, il n'y a pas assez de place pour nous deux sur le Mississippi. Merci. Prends ça! Raté! Mais qu'est-ce que tu as fait à ma Décibelle? Tu vas voir ce que ce baril de mélasse va te faire! À toi! Oh non! À 2 contre 1, ce n'est pas très régulier. Les bonnes manières du Far West ne sont pas arrivées jusqu'ici. Tu me paieras ça, toi, comme une malheur! Et qui êtes-vous, l'ami? Je m'appelle Lucky Luke. Enchanté, monsieur, je suis le capitaine Barrows. Merci de m'avoir défendu contre cette canaille de capitaine Low River. Attention à vous. Oh, il aurait pu m'avertir le premier. Je suis toujours son fidèle cheval, après tout. T'as bien reçu le message, Barrows? Eh bien, ça doit être ça, le message. Il vous propose une course entre vos 2 bateaux. Low River s'engage à quitter pour toujours le Mississippi si la Décibelle arrive la première à Minneapolis. Ouais, mais si mon bateau gagne la course, c'est le capitaine Barrows qui devra retirer son bateau lavoir pour le bon. J'accepte ton défi, Low River, bien que je sois sûr que tu aies déjà une idée de derrière la tête. Oh, je connais la suite. Lucky Luke va proposer de l'accompagner. Capitaine Barrows, j'ai l'impression que je ferais mieux de vous accompagner à Minneapolis. Minneapolis, nous voici. Voilà votre cabine. Vous y serez très bien installé, mon cher Lucky. En ce qui me concerne, je me sens déjà tout à fait chez moi. Merci, capitaine. Jolie et moi, nous allons faire une petite sieste. Tout. Pas avec ce vacarme. Nom d'un chien, mais qu'est-ce qui se passe? Oh, je n'ai jamais que Bang. Et j'entends bien, mais qui est-ce qui fait ces bangs? Non, comprenez-moi, c'est Buster Bang, le meilleur chauffeur sur le Mississippi. Bonjour, je m'appelle Lucky Luke. Vous comptez travailler encore longtemps? Ah non, c'est terminé. Ah bon? Eh bien, dans ce cas, je vais retourner dans ma couchette. Ah, eh ben moi, je vais retourner à ma réussite. Je vais la terminer avant le dîner.
Mon infaillible flair me dit que Luke est dans les parages. Non mais arrière, cabot. Vite, capitaine, nous allons le rater. Ils ont l'air sympathiques, je vais les suivre. Sans son chauffeur, la Décibel perdra la course. Chut, capitaine, voilà Bang qui sort. Oh, nouvel délicieux dîner. Maintenant, retour à la Décibel et à ma réussite. Oh, le beau toutou. Ah, oh, zut, je l'ai raté à cause du chien, capitaine. Mais alors moi, tu m'as pas raté, abruti. Oh, désolé, capitaine. Ah, le chien est le meilleur ami de l'homme après les cartes. Ça alors, je retrouve plus personne. Bon, alors je vais d'abord allumer la chaudière. Capitaine, il est presque arrivé à bord. Ne reste pas planté là. Allons-y. En bas. Mais tu m'as fait tomber. Non, c'est cet idiot de chien. Tu cherches des excuses? Tu cherches un trésor englouti, Lord River. Carte Sharky, À ton service. le plus grand tricheur du Sud. Tu es justement l'homme qu'il me faut. Prêt au départ, Barrows? Ou préfères-tu abandonner dès maintenant? Eh bien, c'est toi qui pleureras pour que je te lance une remorque. Tout est pareil, capitaine. Les chaudières sont fin prêtes et elles marchent beaucoup mieux que mes réussites. Levez la passerelle! Vous avez un passager de dernière minute, capitaine. Ohé, la Décibel! Attendez-moi! C'est cette canaille de Carte Sharky. J'aurais dû relever la passerelle plus tôt. Mes amis sont peut-être dans cette drôle de maison. L'entrée ne m'inspire aucune confiance. Un homme, enfin, je veux dire un chien à la rivière. Que je sois pendu si ce n'est pas Rentemplant, le chien de garde baladeur. Oh, mais c'est mon ami Luke. Mon instinct de chien est infaillible. En avant! Toutes! Surveille la pression, Bang. Il faut gagner la course. Tu pourras te sécher ici, mon petit vieux. Oh, mais c'est ce crétin de Rentemplant et moi qui espérais une croisière d'agrément. Mais enfin, qu'est-ce qui se passe? Je vais aller voir ça. Carte Sharky mérite bien l'argent que vous lui avez donné. Ouais, ils ralentissent et nous prenons la tête. Luc, nous ralentissons et ils prennent la tête. La pression baisse dans la chaudière. Je descends voir Bang, capitaine. Toi, tu restes ici, Rentemplant. Nous, les chiens, nous aimons obéir. Nom d'un coyote. La pression baisse et Bang a disparu. Il faut le retrouver. Mais où est-il passé? Ok, Bang, choisis une carte. Oui, ok. Dans l'as de pique, ma carte favorite. Dis donc, j'aimerais bien pouvoir faire ce tour. Oh, je peux t'apprendre à le faire, même les yeux bandés. Mais enfin, où est ce chauffeur? Un chauffeur? Je le trouverais bien si je savais ce que c'était. Quand j'aurai appris ce tour, je ferai un vrai malheur parmi les passagers. Malheur, tu ne crois pas si bien dire. Je cherche un chauffeur. Ok, alors choisis une carte. D'ici, je pourrais peut-être opérer Bang. Alors que quelqu'un choisisse une carte, s'il vous plaît. Ouais. Approchez, messieurs, dames. Attention, Bang! Attention toi-même, cowboy. Allons reculer. Ça veut dire que vous ne voulez pas me montrer ce tour de cœur? Oh, ça va trop vite. Mais ce monsieur va me rattraper. Non! Comment as-tu fait ça, Rentemplant? En tout cas, merci. Tiens. Voilà un chèque qui explique tout. Payé $500 à Carte Sharky, signé par ce pirate de l'eau River. Il a payé ce Sharky pour ralentir la Décibel. Ah, mon argent! On arrive à Bâton Rouge, capitaine. Ouais, et pas de décibels en vue. Quoique, Carte Sharky a dû échouer. ça m'en a tous l'air, Slag. Il ne fait pas le poids. Il nous faudrait un autre homme. Un homme de poids.
voilà un homme de poids, capitaine. Slag, dis bonjour à Wilson Pied de Fer. Ah, nous avons juste le temps de nous dégourdir les jambes à bateau rouge avant de lever l'ancre. Vous êtes sûr que ce type peut s'occuper de la Décibel? Slag, tu n'aurais pas dû poser cette question. C'est pas pour rien qu'on l'appelle Wilson Pied de Fer. As-tu compris? Une fois qu'il a commencé, on ne peut plus l'arrêter. Une petite ville bien tranquille, bâton rouge. Mais lâchez-moi! Vois-tu, Slag? Et c'est rien côté de ce que je ferai à la Décibel. Marché conclu. Et fais attention à ce fouineur de Lucky Luke. Il a embarqué avec Barroze. Ce grand galet, je l'écraserai rien qu'avec mon petit doigt de pied. En tout cas, je compte sur toi pour me donner un coup de main. Aïe, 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 n'avais pas cette main-là! Tout le monde à bord. Prochaine étape, Memphis. Avec Pied de Fer à bord, il n'y arrivera jamais. Relevez la passerelle. Miam. Oh, c'est agité par ici. Le fleuve est dangereux. Et non, c'est le passager qui est dangereux. C'est Wilson Pied de Fer. Ah, il porte bien son nom. Et je parie que c'est Low River qui lui offre son billet. Ouais, possible. Mais je ne peux rien faire tant qu'il se tient tranquille. J'ai l'impression qu'il ne s'est pas tenu tranquille longtemps. Hé, t'as pas le droit de faire ça! De quoi je me mêle? Ça recommence. C'est bien la dernière croisière que je fais. Vite, essayez de le faire tenir tranquille. Reste où tu es, Pied de Fer. Les mains en l'air. Ce ne sont pas mes mains qui sont dangereuses, cowboy. Heureusement que la Décibel ne transporte pas de ferraille. J'aurais pu être blessé. La Décibel fait fausse route. Il n'y a personne là-bas. Nous prenons de l'avance, capitaine. Ils sont des ennuis à bord. Ouais, des ennuis nommés Wilson Pied de Fer. Et attends qu'il défonce la chaudière. Luc, Pied de Fer se dirige vers la salle des machines. Ouais, je m'en doutais. Si on ne l'arrête pas, je perds la course et ma Décibel. Mon instinct me dit que quelqu'un arrive. J'avais raison. C'est un homme sympathique. Je parie qu'il aimerait un gros câlin. Oh, non, non, non. Je ne peux pas supporter ça. Non, c'est chatouilleux. Chatouilleux. Et voilà comment le prendre en main. Comment moi? Les chiens aiment bien rendre les gens heureux. Maintenant, je vais m'occuper de cette chaudière. Pas si vite, Pied de Fer. Guili, guili, guili. Ah non, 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 arrête. Non, je suis pas. Tu m'as pas les janouilles. Non, assez, assez. Oh non. Alors, déjà Malou. Il n'y a rien de grave, capitaine. C'est Pied de Fer qui débarque. Ah oui, je m'en vais. Hein. Mais surtout, ne me chatouillez plus, s'il vous plaît. Capitaine, mais c'est bizarre. Pied de Fer quitte la Décibel à pied. Mais c'est impossible, crétin! Si les eaux étaient si basses, nous nous serions échoués! Veux-tu que je te prête une pelle et une pioche, Low River? Mais capitaine, comment se fait-il qu'eux ne soient pas échoués? Abruti! C'est parce que Pied de Fer a balancé toute la cargaison à l'eau que leur bateau est allégé. À tous les passagers désirant continuer leur voyage, descendez et poussez! Mais pourquoi cet air soucieux, capitaine? Ce tricheur de Low River est loin derrière nous. Oh, ce n'est pas Low River qui m'inquiète, c'est le niveau des eaux du Mississippi, et ça baisse encore de minute en minute. Fond à 6 pieds! C'est pire que je ne le pensais. 2 pieds, capitaine! Stop! Il faut arrêter, Luc, sinon nous allons déchirer la coque. J'ai une idée, capitaine. Ya! Jolly. Enfin, nous allons retrouver la terre ferme.
Allez, Jolly! Oui, enfin, une minute. Il faut d'abord accoster. Je trouverai un chenal assez profond pour la Décibel. Suivez-moi, capitaine. C'est une idée de génie, Luc. Génie peut-être. En tout cas, il ne se mouille pas beaucoup. L'eau monte jusqu'à la selle. La selle. Les épaules. Les épaules. Glou, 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 glou. et glou, glou. Vite, lancez une corde. J'espère que c'est fini parce que moi, je suis un cheval, pas un poisson pilote. Vous avez des chances de gagner la course, n'est-ce pas, capitaine? Nous n'y sommes pas encore. Le Mississippi monte. Le River, lui, sera bientôt en eau profonde. Oui, et il va nous talonner. Quelle distance nous reste-t-il? On doit bientôt voir apparaître Memphis. On le voit plutôt disparaître. Oh, c'est bien ce que je craignais. Le Mississippi a débordé et tous mes repères ont disparu. Ah, ça va être encore plus difficile pour la navigation. Et grand-père, pouvez-vous m'indiquer la direction de Saint-Louis? Suivez le chemin de fer et maintenant quittez mes terres où je lâche mes chiens. Le train de midi. Toujours à l'heure, le train pour Saint-Louis. Saint-Louis droit devant, paré à l'amarrage. Beau travail, capitaine, nous arrivons. Merci, Luc, mais malheureusement, le capitaine Low River est arrivé avant nous. Si nous chargeons notre cargaison assez vite, nous avons encore une petite chance de reprendre l'avantage, mais... Ouais, et ça me donnera le temps de dégourdir les jambes de Jolly. Cette fois-ci, au moins, nous sommes sur le plancher des vaches. Dépêchons, les gars. Ça, c'est drôle. Suivre tous ces braves gens. La voie est libre, viens. Encore ce brave monsieur. Il faut qu'il se sente seul pour parler à une balle de coton. Tu sais ce que tu dois faire, Slag? Oui, c'est dit à moi. Bon, alors va mettre ça dans la chaufferie, ce sera la fin de la Décibel. Ah, c'est pas une balle de coton, c'est une balle de plomb. Oh. Qu'est-ce qu'ils ont tous à parler au coton? Bon, assez trotté, Jolly. Il est temps de remonter à bord. Oh, 2 fois le tour d'une balle de coton, ce n'est pas vraiment s'entraîner. Personne ne soupçonne ma présence à bord. Allons poser cette bombe. Ah, c'est encore ce chien idiot. Allez, oui, va-t'en, cabot. Ça alors, c'est à moi que cette balle de coton parle. Elle veut peut-être jouer. Voilà qui va arranger la chaudière pour de bon. C'est drôle, la balle de coton veut jouer à la balle. Mais rapporte ça ici. Le compagnon de jeu de Rantanplan me semble suspect. Les mains en l'air. Ne tirez pas, monsieur Luc. Ça alors, mais c'est le compère de ce tricheur de capitaine Low River. Tu ferais mieux de disparaître. Je disparais. Et pour de bon. Slag est en retard. Maintenant, là. Oh, cette balle de coton a oublié sa balle. Je vais la lui rapporter. Ah, si jamais je retrouve ce Slag, je vais la tuer à l'as. Bon, il n'y a personne ici. Je vais la déposer devant cette porte. Eh bien, Luc, prochain arrêt, Minneapolis. Fin de la ligne et fin de la course. Oui, et nous avons pas mal d'avance sur cette canaille de capitaine Low River. Capitaine, ils prennent de l'avance. Pourquoi laissez-vous filer?
Parce que j'ai chargé quelqu'un de s'occuper d'eux et de faire quelques petits trous dans leur chaudière. Pistol Pete, le tueur le plus impitoyable du Mississippi. En personne. J'adore être caressé par les passagers et sentir qu'ils m'aiment. Ben, faites attention. Tout Pistol Pete! Voilà qui me sera bien utile. Pistol Pete! D'abord, il se dirige vers la surprise. Chauffe petit peu. Pistol Pete, ça c'est sûrement un coup de glorieux. Ouais, je crois qu'il vaut mieux que j'aille m'occuper de lui. Méfiez-vous, il tire comme l'éclair. Maintenant, regarde bien comment je vais transformer la chaudière en passoire. Puis-je regarder aussi? Lequel? Ouais. Tu es venu te mesurer à moi. Non. Tu veux m'empêcher de tirer? Non. Tu sais que je vais crever cette chaudière avec mon 6 coups. Ouais. Et maintenant, c'est toi que je vais crever. Non. À moins que tu n'aies un 7 coups, ton revolver est vide. Et 4, 5, 6, l'arithmétique n'était pas mon fort. C'était plutôt la course à pied. Arrête! Oh, quel homme charmant. Ah, il ne devait pas être mauvais en natation non plus. Charge la chaudière, Slag. Celle de la Décibel est morte. Capitaine, la chaudière de la Décibel est morte. Alors, nous avons perdu la course. Non. Oh, quel tireur! Vous avez bouché tous les trous. Ouais. En avant, toute mangue. En avant toutes, Slag. On arrive à miner la police. La Décibel nous rattrapera jamais. Quoique. Ah non, elle nous rattrape. Slag, charge la chaudière avec tout ce qu'il te reste. Oui, capitaine, avec tout. Ça et ça. Ouais, je me demande ce que cette bombe fait ici. Bombe! Ah non! Ça y est, Slag, on a gagné. Il faut que je vous dise quelque chose. Oh, je sais. Oh, je sais. On a gagné. On a gagné. Ouais. Luc, je n'y serais pas arrivé sans vous. Personnellement, je me serais bien passé de toute cette aventure. Ah, Barrows, t'as gagné, j'ai perdu, alors je m'en vais. Voulez-vous que la Décibel vous dépose quelque part? Non, à moins que vous ne passiez par l'Arizona. J'en ai plein les bottes du Mississippi. Viens, Slag. Oui, oui, capitaine. Merci pour la balade, capitaine. À la prochaine. Et merci encore, Luc. Luc, où est passé Luc et Luc? I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home. And this poor lonesome cowboy has got a long, long way to roam. Over mountains, over prairies, from dawn till day is done. My horse and me keep riding into the setting sun. Dum-de-dum-dum. Lonesome cowboy.